Juventude la'ós futuru nasaun, maibé ajente transformasaun polítika, sosiál, ekonómika no kultura. Avelino Coelho Salarkosi, observadór polítika no kultura, hato'o lia hirak ne'e bainhira ko'alia iha workshop ne'ebé organiza husi Movimentu Tane Aas Arte no Kultura iha salaun Sentru Nasionál Chega, sábadu semana kotuk. Avelino Coelho Salarkosi hateten, joven la'ós futuru nasaun, maibé autór ba dezenvolvimentu no transformasaun. Kultura no lia lisan sira. Tópiku polítiku, sala, o sira dia mau ambil hal polítika, bye-bye. Balu dehan fali, joven futuru nasaun, iha fatin ne'e duni, kuandu ha'u mai iha ne'e oradores do kina ne'e, ha'u dehan ba sira, ba imi joven futuru nasaun, ba ha'u la'ós. Imi konkorda? Eh? Imi balik liberal gini, mas dehan fali ami joven la'ós futuru nasaun. Ba ha'u joven la'ós futuru nasaun. Joven ba ha'u ajente de transformasaun polítika, sosiál, ekonómika no kulturál. Se joven futuru ba nasaun, nasaun kiak, joven ne'e kiak. Nasaun ne'e atan, joven ne'e prepara an, toka tua sai atan. Portantu, ha'u joven la'ós. Joven motór da transformasaun. Motór ba dezenvolvimentu. Motór atu muda buat ne'ebé la di'ak, sai buat ne'ebé imi hakarak, imi mehi. Nia mós hatutan, Movimentu Tane Aas Arte no Kultura hanoin di'ak husi joven sira hodi promove kultura no kaer metin identidade kultura Timor nian, hodi la husi kultura kolonializmu buras. Movimentu Tane Aas Arte no Kultura. Movimentu inspira ona joven sira atu hanoin. Hanoin. Imi rona polítiku sira-nia identidade nasionál. Fala lai. Ita-boot sira rona ka lae? Identidade nasionál, ba tane aas fali kultura kolonializmu ninian. Fala. Ba tane aas fali sivilizasaun ema seluk nian. Reportajen Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.